69. Hi, Shande. Shande. Ganda ng pangalan mo, Shande. Thank you, Amer. Shande. Ay, hindi ni si P. Z, hindi ni si P. Kaso parang nawala na ulit. Nagpapahinga. Nakakapagod eh. Nakakapagod ang maghapon. Oo, later. Dalawa na kami later. Papahinga lamang eh. Hi, Gagun. Hi, SR Soriso. Hi, Saavedra. Hi, cute. Cute. Kumain na ga kayo. Hi, MB. Hi, Kevin. Hi, Sub Onyx. Good evening, guys. Hi, Soji Noveles. Hi, Pog. Pinaghiwalay pa yung Pog at E. Pogi. Hi, Pretty Junior. Hi, Aaron. Alay, tamang ano lamang sa kami. Tamang bahay lang. Tamang bahay. Hi, Bong Reyna. Hi, Pong. Thank you, Atom. Thank you. Hi, Paulo. Hi, 929. Good evening. Thank you, Hamid. Hi, Beanie. Hi, Zeus. Good evening. Hi, 613. Hi, 2580. Hi, Oinky. Hi, Francis. Sali ka sa PB. O sige, sasali. Pagka nag-open sila. Ano gawa ni Miss Labo? Nagpapahinga. Ano? Tulog. Tulog. Tulog ba? Ayan. Later yun sasama dito. Hi, Pink Colocoy. Hi, Lupus Antejo. Hi, 318. 318. Thank you, Atom. Hi, Mangyan. Mangyan, taga saan ka? Hi, Ice. Hi, Nadi. Taga saan ka, Mangyan? Hi, Les. Hi, Mark Zeus. Thank you, Aaron.